A brawo, patrz! Pan z wami. I z Tobą Słowa Ewangelii według świętego Jana. chwała Tobie, Panie. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął do siebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Baczność! Na ramy broń! Do nogi broń! Spocznij!